guys. Namin yung squadron guys sa kuan kay mag-surfing me. Surfing meron oh. Woo! Surfing meron guys. Surfing me. Pag surfing guys, surfing no. Surfing na guys, surfing pa ako pa na ron. Woo! Surfing! Hindi ka sultinin mo. Okay na? Okay na, okay na. Nay naman oh. Mana ko doon. Sa kuha ni oh. Kuha boss. So, gikan sa namana ba? Kasi nakuha boss. Tay nakuha? Tay nakuha? Wala. Ningaw. Balot po kayo, di ba? Silalom mo, may balot silalom, di ba? Wala siya kuha guys. Tawa guys, sada kay guys. Oh. Surfing laman taron. Ulos taraw surf. Surfing taron. Oh, tagpan ron. Bird. Ilay oh. Yang inahan oh. Tosa oh. Tosa oh. Ay, birthday na ni Nova day. Shout out tay ko ni Nova May. The birthday girl bro. Na. So, napapalihan na skim. Wala nang aligo man. Handog pa sa dagat ng mga panahon na kay basin pakalit na kulukuan. Dako. Oh, bye bye guys.